Iha tempu koloniál no invazaun, feto barak mak partisipa iha prosesu libertasaun. Feto sira suporta família, lori informasaun importante, hakarak mantein morál, no mezmu hasoru risku ba sira-nia vida, maibé nafatin sustenta luta ba independénsia. Barak husi sira sofre violénsia, tama prizaun no perda, maibé kontinua defende to'o ita restaura independénsia. Ita ukun rasik an ona, maibé feto nia luta la hotu. Sira kontinua luta ba sira-nia direitu hodi partisipa iha servisu instituisaun sira, inklui mós iha área defeza no seguransa militár. Feto barak iha mehi hakarak hola parte iha área seguransa, maibé iha limitasaun, oportunidade, diskriminasaun no estereótipu jéneru ne'ebé mak sai barreira ba sira. Agora daudaun ha'u hanesan soldadu ida iha instituisaun FALINTIL FDTL. Daudaun ne'e ha'u destaka iha kooperasaun téknika militár. Iha ne'ebá ha'u servisu hanesan sekretária, ne'ebé mak arkivu dokumentus, rejistu dokumentus. Ha'u servisu iha Kuartél Jerál, iha seksaun justisa, iha pozisaun hanesan membrus diresaun justisa. Ha'u-nia pai hanesan polísia ida, hafanu ha'u, ha'u mós hakarak sai hanesan ha'u-nia aman. Para kaer kilat. Entaun ha'u-nia pai dehan ne'e, kuandu forsa ka polísia, moris tenke dixiplina, mai pesoál ha'u lae, dixiplina ne'e hanesan inspira ha'u para atu hadi'a, motiva ha'u para ha'u bele la'o tuir buat ne'ebé maka tuir nia dalan. Ha'u hakarak atu serbí ba nasaun ida-ne'e, no mós proteje ba komunidade, liuliu ba iha maluk feto sira no labarik feto sira. Sira-nia problema ka hato'o sira-nia saida mak sira hasoru ne'e, sira sempre hato'o nakloke liu ba feto sira. Tanba ne'e inspira tebes ha'u atu halo proteje ba sira. Ha'u kontribui mak hanesan bainhira ha'u-nia komandu fó orden mai ha'u, haruka ha'u ba kursu, ba treinamentu sira-ne'e, buat ne'ebé mak ha'u aprende, sira ida-ne'e mak ha'u atu mai kontribui fila fali iha servisu ne'ebé maka destaka ona. Liuhusi ha'u-nia matenek, ha'u-nia dixiplina, ha'u-nia lealdade. Bainhira ha'u inkorpora an iha instituisaun FALINTIL FDTL, feto mínimu loos, mane mak barak liu. Entaun, iha ne'ebá durante treinamentu, ha'u nunka hasoru liafuan sira be kasar. Husi liafuan sira ne'ebé maka durante ha'u hetan husi ha'u-nia instrutór sira, sira hato'o mai ne'e, ne'e hanesan ha'u-nia vida sivíl karik, ha'u-nia inan-aman ko'alia di'ak-di'ak de'it. Entaun, to'o iha ne'ebá, hanesan ha'u hasoru liafuan sira ha'u hakfodak. Dezafiu ida mai ha'u. Entaun, ha'u rona liafuan sira-ne'e, ha'u sente hanesan be liafuan sira-ne'e ha'u sente hanesan, mai ha'u pesoál primeiru rona, ha'u sente liafuan ne'e malu uitoan. Hanesan, lae, militár mak tenke hanesan ne'e duni. Hakarak sai militár ida, tenke iha mentalidade ne'ebé mak forte. Difikuldade ne'ebé ha'u hasoru mak hanesan dala barak liu ita feto iha organizasaun ka instituisaun servisu fatin sira hanesan ne'e, dala barak liu ita só bele rona de'it ema ne'ebé maka komanda ita. Difikuldade ida maka ita mai ho ideolojia ne'ebé la hanesan, dala ruma ita-nia kolega, la'ós mane de'it mas ba feto hotu. Ne'ebé ho ideolojia la hanesan, entaun sira fó ideia ne'ebé maka la par malu, ha'u hanoin ida-ne'e difikuldade ida mai ha'u, hanesan dezafiu ida mai ha'u. Entaun dala barak ita atu atinje ita-nia objetivu ida-ne'e, sei la susesu hela de'it. Atu luta ba imi-nia mehi, ou luta ba imi-nia futuru. Labele sente dehan katak ha'u ne'e la iha kapasidade, ha'u fraku, maibé ita tenke fiar katak ita bele mós, ita feto mós iha kapasidade ne'ebé di'ak. Ita mós iha kapasidade ne'ebé di'ak. Dala barak ema dehan ita ne'e fraku, maibé ita feto ne'e la fraku, ita só fraku iha fizikamente ita fraku, maibé kapasidade iha ita-nia ne'e ita la fraku ida. Ita mós iha kapasidade ne'ebé ke bele kompete ho mane sira. Iha instituisaun FALINTIL FDTL ida-ne'e, nia oportunidade barak loos, nakloke ba sé-sé de'it, liuliu ba feto sira. Tanba daudaun ne'e ita haree iha pursentu feto iha vida militár menus uitoan, la menus liu, mas menus uitoan husi pursentu mane nian. Tanba ida-ne'e ha'u hakarak enkoraja ha'u-nia feto maluk sira, labele atu ta'uk mai hola parte iha FDTL ida-ne'e. Importante maka ita tenke iha fíziku ne'ebé di'ak, saúde ne'ebé di'ak, koñesimentu ne'ebé hanesan língua sira-ne'e. Entaun, tanba iha instituisaun ida-ne'e iha área barbarak. Iha área hanesan saúde, iha área lojístiku, no buat barak loos mak iha instituisaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u-nia feto maluk sira labele lakon imi-nia vontade. Nafatin imi-nia futuru imi tenke duni, la'ós futuru mak atu duni imi, lae, imi tenke duni imi-nia futuru. Tanba ida-ne'e maka nafatin tau iha imi-nia hanoin hanesan ne'e, ha'u feto, ha'u mós bele.